Hola, ¿qué tal? Voy a probar la interfaz que nos permite grabar máximo 3 audios. Voy a empezar a grabar. Prueba uno, prueba uno. Hola, hola, hola. Hola, hola. Prueba 2, prueba 2. Hola, hola. Prueba 2. Hola, hola. Prueba 3, prueba 3. Hola, hola, hola. Hola, hola. Y los audios quedan grabados en uno, 2 y 3. Y si le decimos grabar otra vez, nos sale un error de que ya hemos realizado las 3 grabaciones. Ahora, este es el audio sin ningún efecto. Hola, hola, prueba 3, prueba 3. Hola, hola, hola. Hola, hola. Ahora con eco. Hola, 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 prueba prueba 3, 3, prueba prueba 3. 3. Hola, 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 hola. hola. Hola, Hola, hola. hola. Reverberación. Hola, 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 prueba prueba 3, 3, prueba prueba 3. 3. Hola, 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 hola. hola. Hola, hola. Hola, hola, hola. Paneo. Hola, hola, prueba 3, prueba 3. Hola, hola, hola. Hola, hola. Hola, Flangy. Hola, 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 prueba prueba 3, 3, prueba prueba 3. 3. Hola, hola, hola. Hola, hola. Y trémolo. Hola, hola, prueba 3, prueba 3. Hola, hola, hola. Hola, hola. Hola. Con este slider podemos ajustar el volumen, lo cual también va a realizar un cambio en la gráfica. Hola, hola, prueba 3, prueba 3. Hola, hola, hola. Hola, hola. Hola. Hola, hola, prueba 3, prueba 3. Hola, hola, hola. Hola, hola. Prueba 2, prueba 2. Hola, hola. Prueba 2. Prueba uno, prueba uno. Hola, hola, hola. Hola, hola.